Tere, Kaido! Tere! Ma saan aru, Kaido, et sa oled ka ette valmistanud meile mõned slaidid natukene sellise terviklikuma vaate üleandmiseks. Just. Et räägi siis meile pisut, et kuidas toimus õppimine ja koolitamine selle eriolukorra ajal ja mis on siis sellel alanud koolitushooajal võrreldes varasemaga teistmoodi? nüüd on tõesti üle poole aasta juba möödas sellest eriolukorra väljakuulutamisest. On hea nüüd tagasi vaadata, mis on toimunud. No kõigepealt, kui nüüd vaadata korraks selle eriolukorra peale, siis nii kui see välja kuulutati märtsikuus, siis esimene reaktsioon oli see, et kõik koolitused lükati edasi ja kõik siis, et mõtleme ja vaata, mis toimub. Aga pärast seda ehmatust tegelikult hakati mõtlema, et on ikkagi vaja tööd teha. Kui varem näiteks öeldi, et kaupluse juhataga või arstiga ei ole võimalik veebiteel suhelda, ainult näost näkku visiidid on võimalik, siis see muutus, see arusaam muutus päris kiiresti. Ja loomulikult väga palju teid ikkagi ka uskuma ja lootma seda, et see aeg läheb üle ja päris kiiresti saab juba kõik korda ja me võime tagasi minna klassiruumi ja muidugi olid need inimesed ja firmad, et me peame õppima selle viirusega koos elama. Ja pigem siis otsisid lahendust, et kuidas siis tulevikus tööd teha. Nüüd kui vaata tulevikku, me peame kindlasti vaatama kaks teemat koos. On ju. Et üks on see pandeemia teema, mis siis nõuab distantseerumist, aga teine nüüd kolmandas kvartalis ka Eestis me räägime juba ka majanduskriisist. Ja majanduskriis muidugi segmentiti väga erinev, et mõningate segmentidele läheb väga halvasti, aga on ka neid, kellel läheb tänu kriisile ka päris hästi. Ja muidugi üks mõju, mida me sel kriisil tunnetame hoopis teistmoodi kui 10 aastat tagasi, 2009 aasta kriisil, on rahatrükk. Et seda trükitakse meeletult. Praegu ikkagi ei ole inflatsiooni veel tekkinud. Seda on raske öelda, kuidas see täpselt mõjuma hakkab. Aga mingil juhul võib ta hakata hetkel põlema lihtsalt inflatsiooni olukorras. Ja seda on muidugi, et majanduslik olukord läheb kehvemaks. Ja pandeemia risk on võimalik maandada siis distantskoolitustega, aga majanduskriisi puhul, kui lihtsalt firmadele enam raha ei jagu, no siis ei jagu. Ja seda kriisi mõju on huvitav vaata selles mõttes, et kui need on eraisikute rohkem aega olnud ja võib-olla ka nad mõtlevad oma tuleviku peale, siis tegelikult, nagu oli jutuks ka viimasel täiskasvanu hariduse nõukogus, et eraisikud käivad erinevates koolitustel ja püüavad siis enda pädevust ja kompetentsi ja konkurentsivõimet tõsta. Aga samas firmade koolitusmahud tegelikult kokkuvõtlikult on kindlasti vähenenud. Ja seda siis nii Eestis kui ka mujal, et Merkuri riikides tehtud uuringute baasil siis võib öelda, et kui küsiti suvel, et kuidas te siis reageerite sellele COVIDile, enamik olid need vastanud, kes ütlesid, et need koolituseelarved hakkavad vähenema. Ja kui nüüd vaadata neid erinevaid formaate, kuidas on plaanis koolitada, siis selline klassiruumi koolitus, noh, et oodatakse, millal jällegi võimalik teha on, siin esimene tulb sinisega, aga mis on oluliselt kasvanud ja mis kasvab oluliselt on virtuaalkoolitus. Ja muidugi, mida arvatakse, mis tõesti on kindlasti tulevik, on siis erinevate formaatide segu, mida siis on nimetatud kombineeritud õppeks või põimõppeks või kuidas taheks. Hübriid õppeks on... See on jällegi termini küsimus, et tihti peale hübriidi all me mõtleme, et kahte asja korraga näost näkku ja üle interneti, aga kindlasti erinevate formaatide puhul sinna tulevad ka erinevad kovisioonid ja erinevad coachingud ja mentorlused ja muud asjad. Ja siin on näha ka seda, et siin väike tulp hakkab kasvama ka, et tegelikult isegi selline üle veebi coaching on ka või coaching eesti keeles on ka siis hakkanud kasvama ja selle järgi kindlasti vajadus ka tekib. Huvita on ka see, et tegelikult rahvusvahelised firmad alguses ehmatasid ära selle COVID-i peale, aga pärast seda olid isegi õnnelikud, et kõik need koolitused kolisid netti, sest nad ütlesid, et summa summarum, et koolituse hind ei samaks, aga nad hoidsid kokku väga palju siis lennukite ja hotellide pealt. Nii, ja kui kogu see jutt kokku võtta, siis minu arust kolm punkti, mida võiks tulla tuua, et distantsõppe on tulnud, et jääda ja see on tõesti teinud väga kiire arenguhüppe. Ja ma arvan, väga paljud koolitajad esimest korda hakkasid tegelikult nüüd selle viimase poole aasta jooksul tegema siis koolitus üle veebi.
Teine siis kindlasti see koolita poolt juhite virtuaalkoolitus eristub siis nendest tavalisest webinaarides, videoloengutest, e-õppest ja muudest e-kanalitest ja selle roll kindlasti kasvab on ju. Ja kontaktõppe, ma ei taha öelda, et elitaarne, aga kindlasti ta on väga oluline, et ta peetakse väga tähtsaks. Ta on ka kättesaadav, aga seda kasutatakse palju läbimõeldumalt ja muude vormidega läbi põimunult. Nii palju siis minu poolt selle teema kohta. Selge. Aitäh Kaido selle väga põhjaliku ülevaate eest. Kõike head.